لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال الشارح رحمه الله تعالى ونفعنا به وبكم آمين. تنبيه: استفيد من قول المصنف، имам Санусичун, мусаннифи къовлах пайда ийци: ويؤخذ منه تنزهه تعالى عن الأغراض бохуш долу. И дош дуй, сехьа хьалха дина дара цо иза. ويؤخذ منه أي من استغنائه تعالى عما سواه. Ша цхьаьнгге хьашт воцуш, ша шеца и кхачаме, тӀаккха хиларх хьаэцна хила болуш болу пайда, агӀрад шеха, Ӏалашонашеха, шен фиӀлунгахь, шен хьукмангахь и Дела цӀена хилар бохучух хьаийци إلى هنا. ХӀинца хӀокху метте кхаччалца عقيدتان, ши Ӏакъидат хьаийци. Ши вопрос Ӏакъидатехь вайна хаа дезаш, вай дог тешо дезаш долу. ХӀун ду? تنزهه تعالى عن الأغراض, вай хьалха дарсехь ма-дийццара, Дела шен белхашкахь, шен ахкамашкахь, шен леш ша тӀедуьллуш волу, цунна тӀехьа ца шен цхьа гӀарад, цхьа цель йолуш и ца хилар, وعدم وجوب شيء عليه من الممكنات فعلا أو تركا. وعدم وجوب شيء عليه, цхьа а хӀума АллахӀ Далла тӀехь ваджиб ца хилар, тӀаккха ша шеца и кхачаме хилар, цхьаьнгге ша хьашт воцуш и Дела хилчи, цхьа а цунна хӀуманна тӀехь, цхьа а цунна тӀехь дар ваджиб дац мумкинатех, хила тарлуш долчарех. Я и дан, я и дита, Далла тӀехь цхьа а ваджиб долуш хӀума дац. وستأتي, догӀур ду, في كلامه المصنف, имам Санусичун Ӏакъидатехь цуьнан къамелехь, عقيدة أخرى, кхин цхьа Ӏакъидат, кхин цхьа вопрос догӀур ду. Кхин цхьа хӀума дуй? تؤخذ أيضا, ша хьаоьцур долуш долу, من استغنائه تعالى عن كل ما سواه, тӀаккха АллахӀ Дела цхьанна хӀумане хьашт воцуш ша кхачаме ву бохучуха, وهي نفي كون الشيء مؤثرا بقوة أودعها الله فيه. Иза хӀара кхин а важный Ӏакъидат ду вай хьаоьцун дерг, نفي كون الشيء مؤثرا. Любой хӀума хьалаьцчи асбаб Ӏадия, вай хьалха хьахдира бохуш ду со хӀара, муьлхха сабаб Ӏади, тӀаккха иза муассир дац, хӀума хьакхуллуш дац, я хӀуманна тӀе Ӏаткъам беш дац, иза بقوة, ницкъаца, أودعها الله فيه, шена чу Дала биллина болуш болу ницкъаца, хӀара муӀтазилийн, тӀаккха Ӏакъидате ишарат ду хӀара, тӀаккха القوة المودعة ма аьллинехь и вопрос девзаш ду, Дала асбабашка чу биллина, тӀаккха лаьшка чу биллина болуш болу ницкъ бу, Делан лайно шена Дала чу биллина болуш болу ницкъаца, тӀаккха хӀума قل يخلق أفعال نفسه бохуш долу хьалха хьехдина вай иза, тӀаккха Делан лай Дала шена чу биллина болуш болу ницкъаца беш ву болх, кхуллуш ву, ша беш хила болуш болу болх бохуш долу церан Ӏакъидат ду. ХӀара, тӀаккха نفي كون الشيء, иза и муьлхха хӀума сабаб Ӏади долуш долу, иза обычный причинаш Дала кхоьллина йолуш йолу, шайгахьа, тӀаккха цаьргахьа хӀума кхолла цхьана а ца хилар, и ницкъ цхьанне Дала хӀума кхолла йиш йолуш болу ницкъ чу биллина ца хилар, эцунна нафи деш, отрицать деш долу Ӏакъидат ду иза. فإذا ضمت هذه الثلاث, хӀара дийцина долуш долу хӀара кхоъ, хьалхарниг تنزهه تعالى عن الأغراض, ва шолгӀаниг وعدم وجوب شيء على الله تعالى من الممكنات فعلا أو تركا бохуш дерриг, кхоалгӀаниг хӀара نفي كون الشيء مؤثرا بقوة أودعه الله فيه бохуш дерриг. И кхоъ тӀетоьхчи, тӀаккха إلى ال11, хьалха вай дийцина долуш долу 11 дарий? ДӀадаханчу дарсехь. صارت 14, 14 Ӏакъидат хуьлу уьш тӀаккха. وأضدادها, церан тӀаккха дуьхьал долуш долу маьӀнаш, 14 مثلها, царах тера 14-н дуьхьал дерг 14 хуьлу. فالجملة, тӀаккха уьш дерриге вовшах тоьхча хуьлу вай, 28 عقيدة, 28 Ӏакъидат вай хьахдина хуьлу тӀаккха. كلها مأخوذة, и 28 Ӏакъидат хьаэцна ду, من استغنائه تبارك وتعالى عن كل ما سواه, АллахӀ ша шеца кхачаме ву, цхьанний хӀумане хьашт вац бохуш долчу оцу декъах хьаэцна ду 28 масъалат Ӏакъадия. Вай ла илаха иллаллах бохучун маьӀна муха дира? ТӀаккха ша шеца кхачаме волуш, цхьаьнгге хьашт воцуш, массо а шега хьашт долуш аьлла, и шолгӀа дакъа ду. «وكل شيء غيره مفتقر إليه» бохуш дерг и шолгӀа дакъа ду. Хьалхара дакъа «استغناؤه تعالى عما سواه» бохуш дерг и хьалхара дакъа ду вай. Оцу чуьра, оцу хьалхара дакъо 28 масъала Ӏакъадия цо чулоцуш ду. И 28 маьӀна. ХӀинца важа шолгӀа дакъа дарий: «وأما افتقار كل ما عداه إليه جل وعز». ТӀаккха кхидӀа мел долуш долу хӀума, массо а хӀума АллахӀ воцург оцу Деле хьашт ду бохуш долчо, «فهو», оцо, оцу маьӀно, «يوجب له تعالى», оцу АллахӀ Далла важиб деш ду, «ما بقي من صفات المعاني». Сифатул маӀанех диснарг. «ما بقي» хӀунда боху цо? Хьалхарчу декъо чулаьцнарг самӀ, басар, калам кхоъ дара вай. وصفات المعاني ворхӀ ду, тӀаккха вай бухахь диснарг диъ хуьлу. أعني, шена цунах лууш дерг الحياة бохуш долу сифат ду. «وعموم القدرة», Делан къудрат Ӏамма, массанхьа дӀакхочуш хилар, мумкинатех хӀотталуш и хилар, тӀаккха «والإرادة», «عموم القدرة وعموم الإرادة», къудратан тӀе Ӏатф ду хӀара, тӀаккха Делан ирадат массо а мумкинаташца хӀоттабелла хилар, то есть АллахӀ Далла мумкин дерг хила лаьа, «والعلم», боху, «عموم العلم». ТӀаккха Ӏилма ма цуьнан хӀоттадалар, тӀаккха мустахьил дерг, важиб дерг, жаиз дерг массо а чулоцу аьлларх Ӏилмано. Ӏилмин таӀаллукъ важибаташца а ду, мустахьилаташца а ду, мумкинаташца а ду. وأما إرادتي قدرتي, къудрат, ирадат. И ши сифат, тӀаккха мумкин долчуьнца бен ма церан таӀаллукъ дац. Вай хьалха дийцина иза. أي, цуьнан маьӀна, يستلزم, يوجب له تعالى аьлча, أي يستلزم وجوب الحياة. Ша верриге АллахӀ воцург, оцу АллахӀ Деле хьашт хуьлуш хилчи, тӀаккха дийна хила везаш ву и Дела тӀаккха. Дийна ца хилча, Дела муха хир ву цуьнан, массо а цуьнга деллачу хӀумане хьашт а муха хир ду? ووجوب القدرة العامة والإرادة العامة. ТӀаккха массо а шега хьашт долуш хила волуш волу Дела, цуьнан къудрат муха хила безаш бу, важиб хиллачу хьолехь? Ӏамма хила безаш бу. Массо а мумкинаташка дӀакхочуш хила безаш бу. Цхьадолу мумкин дерг цуьнан хилийта йиш йолуш, важа цхьадолу мумкин дерг хилийта йиш йоцуш хилчи, тӀаккха къудра Ӏамма ца хуьлу цуьнан, хасса хуьлу и тӀаккха. Къаьстина, цхьадолчу декъехь бен ма цуьнан низ кхочуш ца хилчи, вукху декъехь гӀорасиза ца хуьлу и тӀаккха. ТӀаккха Дела волчу дӀа ма волий, цхьана хӀумангахьа цуьнан Ӏаджз, гӀорасизалла сецича. والإرادة العامة, лаам а АллахӀ Дела, тӀаккха мумкин долуш долу массо а хӀума лаа йиш йолуш ву-кх и АллахӀ Дела. والعلم العام, массо а хӀумане дӀакхочуш, المحيط له تعالى, массо а хӀумане дӀакхочуш хила долуш долу Ӏилма, то есть массо а хӀума хууш ву АллахӀ Дела. ТӀаккха и Ӏамма долуш долу Ӏилма, къудрат, ирадат а иштта хила дезаш ву. ХӀинца АллахӀ Дела Ӏазза ва Джалла дийна а ца хилча, тӀаккха ницкъ кхочуш а ца хилча, шен лаам болуш а ца хилча, цуьнгахь Ӏилма а ца хилча. ХӀара диъ сифат: хьаятти, къудратти, ирадатти, Ӏилмия. ТӀаккха далил Ӏакъли авдахь ду аьлла, уьш Делан хьокъехь сацадеш. СамӀий дерг, накълий дерг, китаб чуьра, суннатера, АллахӀ дийна а ву, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву, массо а хӀума лууш ву, массо а хӀума хууш ву бохуш долуш долу и диъ сифат, тӀаккха самӀий долуш йолу агӀора, мин хьайсул истидлал эр ду-кх, далил лацар агӀонгахьара, Ӏакълий долуш долчу далилела чӀагӀаллехь лахара ду аьлла. ХӀунда? Масала, ала дашна, я Къуръан чохь, я суннатехь АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьаййун ву, Къадирун ву, муридун ву, Ӏалимун ву аьлла ца деа-кх, ала дашна. Хьекъал хьукмано важиб до-кх АллахӀ Дела дийна хилар, тӀаккха и массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш хилар, шен лаам болуш хилар, шен лиънарг чекхдаккха, Ӏилма долуш хилар, массо а хӀума хууш. ТӀаккха хьекъало хӀун боху? Муьлхха здравомыслящий адамо аьнна дерг хӀун ду, шега хаттар дичи, тӀаккха Ӏукъалаи барт бу хилла. Дела ву бохуш хилла волуш волу, массо а хӀума шега хьашт деш верг дийна хила ца веза иза? Дийна ца хилча, къудрат бу ала йиш яц вай, цундела الحياة صفة مصححة لباقي الصفات аьлла. Дийна ца хилча, кхидӀа долуш долу сифаташ хила йиш йолуш ма дац, масала. И дийна хила везаш ву. Ницкъ кхочуш ца хилча, стигланаш, латтанаш, Ӏалам кхолла аьтто хир буй цуьнан? Хир бац. ТӀаккха и шен къудрата цуьнан царна ша хӀума кхуллуш, цхьа хӀума лууш хила везаш вуй, цхьа хӀума лууш хила везаш вуй, ву. Шен лууш долуш долу хӀума девзаш хила везаш вуй, вот и Ӏилма ду. И диъ сифат من حيث الاستدلال على وجوده سبحانه وتعالى على وحدانيته وافتقار كل ما عداه إليه, Ӏакълий агӀонгахьара, как рациональный довод, цигахьа чӀогӀа ю аьлла цигахь. Конечно, важа ма ийман охӀлунна, Къуръан делира дуй, тешаш болчарна, элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, меттара бух болуш дуй, делира дуй, тешаш болчарна, вайна иза кхачаме делил ду иза. Ва амма хьо хьекъал хьукманца къамел хьо дан велчи, нахе оцу агӀонгахьара, ахьа не затрагивая цхьа текст, Къуръан, суннат ца дуьйцуш, хьекъал хьукманца хьо къамел дан велчи, Делахь бакъ ма бо ахьа хьоьга атта эр долуш хьал ду-кх. ХӀинца кху хьан дуьйцу вайн дийцинарг, والمراد بعموم الصفات الثلاث. И кхо сифат дуй хӀинца, عموم القدرة والإرادة والعلم. И Ӏам ду, массо а цо чулоцу бо маьӀна хӀун ду аьлчи, عموم تعلقها. Вай хьалха дарсашкахь хьахдира таӀаллукъ бохуш дерг хӀун ду? عموم تعلقها, и сифаташ хӀотталар ду хьуна, тӀаккха, بما قدمه المؤلف, хьалха муаллифо дийцина долуш долчу хӀуманца. ХӀун дара и аьлчи, къудрати, ирадати вай хьахдира, мумкинаташ бен цхьа а юкъаметтиг связь йолуш дац. Важиб долчун цхьа хилар ша важиб долчу хӀуманца къудрати цхьа отношение яц. Хилар важиб долчу хӀуманца ирадати, Делан лаам болуш сифати цхьа отношение яц. То же самое ирадат, мустахьилаташца, важибаташца хила тарлуш доцуш долу хӀума, я къудрати, я хилар важиб долуш долчу хӀуманца, я ирадати цхьа юкъаметтиг яц. Шуна дагадаа деза, цуьнан бахьана хӀун дара вай дийцина долуш долу. Хилар важиб долуш долу хӀума, и хила даьлла долуш хӀума дуй иза? Зачем юха и хилийта гӀерта? Тахьсилул хьасил ду цигахь. من حيث إذا توجهت القدرة من حيث الإيجاد، من حيث إيجاد الواجب аьлла. Важиб долуш долу, важиб дерг хӀун ду цуьнан таӀриф? Хьекъал хьукманца ца хилча ца долуш дерг ду-кх, дӀадала йиш йоцуш долуш дерг ду иза. Къудрата, допустим, ша хилар важиб долуш долу хӀума, ца хилча ца долуш долу хӀума, и кхолла тӀебирзича Делан къудрата, хила лаьтташ долуш долчу хӀуманна тӀеберзар, и бекаш йина хӀума ду, и тахьсилул хьасил ду. Хилла долуш долу хӀума хьо хилийта гӀертар хьекъал хьукманца абсурд ду аьлла иза, мустахьил ду иза. ТӀаккха хьо من حيث, тӀаккха الإعدام, важиб долуш долу хӀума хьо дӀадаккха агӀонгахьара къудрат тӀебирзичи, хӀун цунах? قلب الحقائق хуьлу элира вай. حقيقة الواجب تنقلب إلى حقيقة الممكن. وقلب الحقائق محال. Важиб шен сущность, хьакъикъат, тӀаккха ما لا يتصور في العقل عدمه. Йо, мумкин долче дехьа дала деза цунна тӀаккха, тӀаккха хьакъикъат хийцалуш ма дац. То же самое, мустахьил долуш долчунна къудрат хила йиш йоцуш долу хӀума. Цунна и къудрат цунна тӀебезичи, ахь хӀун олу цигахь? Тоже цунна хьакъикъат мустахьил долчуьра мумкин долче дехьа дала деза и тӀаккха цунна. Цундела и бохург ду иза. بما قدمه المؤلف, хӀинца вай дийцина долуш долчу къамелан ишарат ду иза. وهو جميع الممكنات, массо а мумкинаташ хӀоттуш бу, بالنسبة للقدرة والإرادة, Делан лаам, тӀаккха Делан къудрате, тӀаккха صفة أزلية قائمة بذاته تعالى يتأتى بها إيجاد الممكن أو إعدامه аьлла. ТаӀриф дира вай къудрат бохучу сифатан. Ирадатан хӀун элира? صفة أزلية قائمة بذاته تعالى يتأتى بها تخصيص الممكن، تخصيص الممكن، продолжить хьадо аша. ببعض ما يجوز عليه. И важный момент. تخصيص الممكن ببعض ما يجوز عليه. وما هو الذي يجوز على الممكن؟ المتقابلات الست. وجود، عدم، مكان، زمان، قدر، صفة. Уьш мумкин тӀехь хила тарлуш долуш долу цхьадолу сифаташ ду уьш. وجميع الواجبات والجائزات والمستحيلات بالنسبة للعلم бо. Ӏилман таӀаллукъ важибца а ду, мустахьилца а ду, джаизца а ду. И бохург ду: الله يعلم الواجبات والمستحيلات والممكنات. Важиб ша вевза цунна, важиб долуш долу шен дац шен сифаташ, тӀаккха мустахьил дерг, хила тарлуш доцуш дерг хаьа цунна, мумкин дерг хаьа цунна. И ду и таӀаллукъ бохуш дерриг, ай, Далла хаьа-кх, важиб дерг хаьа, мустахьил дерг хаьа, мумкин дерг хаьа. Къудрат, ирадат, и строго мумкин хила тарлуш долчун царна бен ма хӀотталуш бац аьлла вай. ويوجب له أيضا, иштта вай хьалха дийцинарг цунна важиб дарий тера, معنويات هذه الأربع, хьаят, къудрат, Ӏилм, ирадат, церан хӀорш маӀаниш хилчи, церан маӀнавият шу дара вай, ахькам шу дара вай. وهي كونه حيا وقادرا ومريدا وعالما. Хьаят хилчи хьай хуьлу, къудрат хилчи къадир хуьлу, ирадат хилчи мурид хуьлу, Ӏилм хилчи Ӏалим хуьлу. فهذه ثماني عقائد, бархӀ Ӏакъидат ду хӀорш, маӀани диъ, юха маӀнавия диъ, бархӀ хуьлу уьш. يستلزمها, важиб деш, افتقار كل ما عداه إليه جل جلاله. ТӀаккха кхидӀа мел дерриг оцу хьашт ду бохуш долчу, оцу маьӀно и бархӀ Ӏакъидат чу лоцу хьуна боху. ثم بين, цул тӀаьхьа, хӀинца и истилзам дуй, и цо важиб деш долу важхӀ яц, ثم بين وجه استلزامه لوجوب تلك الصفات الأربع له تعالى. ثم بين, тӀаккха цо билгалди, وجه استلزامه, оцу маьӀно важиб дар, لوجوب تلك الصفات الأربع. И диъ сифат АллахӀ Далла важиб ду, и дар агӀо, цунна важиб дар агӀо, и муха ю, и дуьйцу цо. إذ لو انتفى شيء منها, оцу хьаятах, عموم القدرة والإرادة والعلم диъаннах цхьаъ дӀадаьлчи, لما أمكن, хила тарлур ма дацара, أن يوجد شيء, цхьа хӀума хила, من الحوادث, Делан кхолламашех цхьа а хӀума хила тарлур дацара. فلو انتفت الحياة, дахар бохуш долу, дийна хилар бохуш долу сифат дӀадаьлча, انتفت الصفات الثلاث, важа кхо сифат дӀадер ма ду, дийна ца хилча. Дийна вац, тӀаккха къадир ву муха эр ду цунна, ахь мурид ву муха эр ду цунна, ахь Ӏалим ву муха эр ду цунна. لأن الحياة شرط فيها. Фатхь ду кхузахь нийса дац. شرط, сукун хӀу деза. شرط فيها. أي شرط مصحح аьлла. Хьаят ца хилчи, тӀаккха кхидӀа долуш долу сифаташ хила йиш йолуш дац. فلا يمكن أن يوجد شيء من الحوادث. ТӀаккха хьавадисех, Делан махлукъатех цхьа а хӀума хир дацара. ТӀаккха Делан махлукъаташ хьавадисаш долуш ду вайн ма-гарре, вайн ма-хаъаре, Значит, тӀаккха и дерриге хьавадисаш оцу АллахӀ Деле хьашт ду. И дерриге хьавадисаш, Делан махлукъаташ, Делан Ӏалам, АллахӀ Деле хьашт ду бохуш долуш долчу маьӀно, АллахӀ Далла важиб дерш ца хилча ца долуш долу, билгалдеш долу сифаташ муьлш ду? Хьаят ду, тӀаккха къудрати, ирадати, Ӏилма ду. «ولو انتفت القدرة», ницкъ кхачар бохуш долу къудрат сифат дӀадели, масала, ала дашна. Цхьанний хӀуманна тӀе ницкъ ца кхочу, полностью къудрат дӀадели, أو عمومها, я цуьнан Ӏумумул къудрати, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхачар бохуш долу хӀума дац цуьнгахь, делахь цхьадолчу хӀуманна тӀехь ницкъ кхачар ду цуьнан. Ӏумумул къудрати дац, хусусул къудрати ду. Цхьадолчу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочу, вукху хӀуманна тӀехь ницкъ ца кхочуш бохуш долу маьӀна сецчи, لزم العجز, гӀорасиз хилар важиб хуьлу тӀаккха. فلا يمكن أن يوجد شيء من الحوادث, тӀаккха Делан махлукъатех, Делан кхолламах цхьа а хӀума хир дац. ولو انتفت الإرادة, ирадат, Делан лаам бохуш долу сифат дӀадаьлча, أو عمومها, тӀаккха цхьадолу хӀума лаа йиш йолуш ю, важа ша долу хӀума лаа йиш йолуш вац, цхьадерг бен элира, масала, لانتفت القدرة, къудрат дӀабер бара тӀаккха. ХӀунда? При чём тут? ТӀаккха ирадат дӀадаьлча, къудрат дӀа хӀунда болу? لأن تأثيرها، أي تأثير القدرة, оцу къудрато беш болу тӀеӀаткъам, цо беш болу хӀума кхуллуш, алхош болх буй, موقوف, боьзна бу, على الإرادة, ирадатаца, лаамца, كما أسلفنا في البراهين, барахӀинаш, адиллаташ вай дуьйцучу заманчу хьахдаре терра. То есть АллахӀ Дала Шена хаарий, Шена хиънариг, Дала Шен лаамца цхьацца сифаташца хьакъасталуш ду, Дала Шен лаамца хьакъастийнариг Шен къудратца чекхдоккхуш ду, и бохург ду иза. وإذا انتفت القدرة, къудрат дӀабаьлча, لزم العجز, гӀорасиз хилар сеци, فلا يمكن أن يوجد شيء من الحوادث, махлукъатех цхьа а хӀума хир дац тӀаккха. ولو انتفى العلم, Ӏилм бохуш долу сифат дӀадаьлча Делера, أو عمومه, я массо а хӀума хууш вацахь, цхьадерг хууш ву иза, цхьадерг хууш вац иза. И сецча, لانتفت الإرادة, ирадат, Делан лаам дӀабер бара. ХӀунда لاستحالة القصد إلى غير معلوم боху. Ца девзаш долу хӀума дагалацар мустахьил долун дела. Хьайна ца хууш долуш долу хӀума, хьан цуьнца хьан ирадат, хьан лаам цуьнах хӀоттуш бац. ولو انتفت الإرادة, лаам дӀабаьлча, انتفت القدرة لما تقدم. ХӀинца вай дийцина долуш долчу хӀуманна дуьхьа хӀун дара? لما تقدم бохуш дерг, لأن تأثيرها موقوف على الإرادة бохуш дерг ду, цига йоьдуш ю иза. لما تقدم, ма дуй? Лакхарчу кхоламарахь. لأن تأثيرها، أي تأثير القدرة، موقوف على الإرادة. فيلزم العجز, гӀорасиз хилар соцу, فلا يمكن أن يوجد شيء من الحوادث, махлукъатех цхьа а хӀума хир дацара тӀаккха боху. ТӀаккха, فلا يفتقر إليه شيء منها. Оцу хьавадисех тӀаккха цхьа а хӀума Деле хьашт хир дац. كيف يصح, муха мегар ду тӀаккха, عدم افتقار شيء منها, оцу хьавадисех, Делан махлукъатех цхьа а хӀума хьашт дац бохуш долу маьӀна, إليه سبحانه, АллахӀ Деле хьашт дац бохуш долу царах цхьа хӀума, и муха мегар ду иштта ала, и нийса хилар муха хир ду, нийса дац иза боху цо. وهو الذي, АллахӀ хиллачу хьолехь, يفتقر إليه كل ما سواه, ша воцург массо а шега хьашт долуш хилча. ويوجب له تعالى أيضا, иштта вай дийцина долуш долу хӀинца и диъ сифат цунна важиб даре терра, أي يستلزم الافتقار المذكور, хьахийна долуш долу ифтикъар даре, то есть АллахӀ воцург массо а цуьнга хьашт ду бохуш долчу маьӀно важиб ду хьуна, وجوب الوحدانية له تعالى, АллахӀ Дела цхьаъ хилар, шен затехь, шен сифаташкахь, шен афӀалашкахь. والوحدانية وهي تمام الصفات السلبية المتقدمة. Вай хьалха дийцина долуш долчу вукху маьӀно АллахӀ ша шеца кхачаме ву, ша цхьаьнга хӀумане хьашт вац аьлча, диъ салби долуш долу сифаташ хьахийнера цигахь. Ва амма АллахӀ воцург кхидӀа долуш долу массо а АллахӀ Деле хьашт ду бохуш долчу маьӀно АллахӀ Далла важиб деш дерг, тӀаккха تمام الصفات السلبية المتقدمة, хьалха дийцина долуш долу салби сифаташ дузуш, кхочушдеш дерг ду вахьдани боху. ووجه الاستلزام ما أشار إليه بقوله. ХӀинца муьлхачу кепара хӀун некъ бу, хӀун агӀо ю вайна цо билгалъеш ерг, тӀаккха и вахьданият бохуш долу сифат, оцу маьӀно цунна важиб деш ду аьлча. إذ لو كان مع، хӀара وجه اللزوم хӀара ю. إذ لو كان معه ثان في الألوهية. Улухиятехь, и Дела хиларехь цуьнан царний шолгӀа кхин цхьаъ хиллехьара, لما افتقر إليه شيء. Цхьа а цуьнга хӀума хьашт хир ма дацара, хӀунда للزوم عجزهما حينئذ. И шиъ, حينئذ, цуьнан царна кхин цхьа Дела волчу заман чохь, и шиъ гӀорасиз хир вара боху. ХӀунда аьлча цхьана сеццаг цуьнан масил ма вуй, и хьукм вукхунна сацадаккха. أي حينئذ كان معه الثاني في الألوهية, улухиятехь, Дела хиларехь шолгӀа цуьнан Дела цхьаъ хилчи, ووجه عجزهما, и шиъ Ӏаджз хилар, гӀорасиз хилар, يعلم مما سلف, вай хьалха дийцина долчунах девзаш ду вайна иза, في برهان وجوب الوحدانية له تعالى, вай адиллаташ барахӀин дуьйцу заман чохь АллахӀ Дела, тӀаккха, цхьаъ ву шен затехь, шен сифаташкахь, афӀалашкахь вай дийцина долуш долчу бурхӀанах девзаш ду иза аьлла, цо вайна билгалдо иза. АллахӀ Дела цхьаъ ца хиллехьара, хӀокху Ӏаламах цхьа а хӀума хир дац элира вай. АллахӀ Дела цхьаъ ца хиллехьара, хӀокху Ӏаламах цхьа а хӀума хир дацара, хӀара Ӏалам вайн бӀаьргаш саре хаалуш гуш ду, значит, АллахӀ Дела цхьаъ ву. كيف يصح عدم افتقار شيء إليه؟ Муха мегар ду тӀаккха, муха нийса хир ду цхьа а хӀума АллахӀ Деле хьашт дац бохург? وهو الذي, и АллахӀ Дела хиллачу хьолехь, يفتقر إليه, шега хьашт долуш, كل ما سواه, ша воцург массо а хӀума шега хьашт долуш. ويؤخذ منه، أي من افتقار كل ما عداه إليه جل وعلا, массо а хӀума шега хьашт долуш ву и АллахӀ Дела, тӀаккха бохуш долчу маьӀна чуьра хьадоккху, хьаоьцу, أيضا иштта, أي كما أخذ منه ما تقدم, оцу маьӀни чуьра кхул хьалха даьлларг хьаэцаре терра, حدوث العالم, Ӏалам хьадис хилар. Массо а хӀума АллахӀ Деле хьашт ду, цуьнга хьашт долуш долу хӀума ша хиларе хьашт ма дуй тӀаккха, значит, хьадис ду. Къадим и хиллехьара, ткъа Деле хьашт хир ма дацара, дацара? То есть, массо а хӀума АллахӀ Деле хьашт ду бохуш долуш долчу маьӀно хӀун гойту вайна? ХӀара Ӏалам ша хиларехь Деле хьашт хилла иза, значит, къадим дац иза, хьадис ду иза. Кхоьллина ду иза. بفتح اللام ду, عالم. وهو, таӀриф ду Ӏаламе. ما سوى الله, АллахӀ воцург дерриге Ӏалам ду. بأسره، أي بأجمعه, дерриге. إذ لو, далил хӀун ду вай тӀаккха? إذ لو كان شيء منه قديما. Оцу Ӏаламах цхьа хӀума цхьа къадим хиллехьара, шен хьалхе йоцуш, цхьаммо кхоьллина доцуш, كما زعمته الفلاسفة. И хьама кхайкхадаре. Цу тӀехь додеш бу уьш фаласифаш, философаш. فإنهم قالوا, цара аьлла, بقدم الأفلاك, афлак, шар планеташ Ӏалам къадим ду аьлла цара. والعناصر الأربعة, диъ Ӏунсур, диъ элемент, وهي التراب, латта, والماء، والهواء، والنار, хӀума хьакхуллуш, адам хуьлу, Ӏалам шех хьакхуллуш, использовать деш хила долуш ду хӀума ду иза, масала, تراب، ماء، هواء، نار. لكان ذلك الشيء, и хӀума хир дара хьуна тӀаккха боху, оцу Ӏаламах цхьа хӀума хьадис доцуш къадим хиллехьара, لكان ذلك الشيء مستغنيا عنه تعالى. АллахӀ Деле хьашт хир дацара иза, хӀунда? لقدمه, и къадим долун дела. Къадим дерг цхьаьнгге хьашт ма ца хуьлу тӀаккха. كيف يكون ذلك الشيء مستغنيا عنه تعالى؟ И хӀума муха хир ду тӀаккха АллахӀ Деле хьашт доцуш? وهو الذي, АллахӀ Дела хиллачу хьолехь, يجب, важиб долуш, أن يفتقر إليه كل ما سواه, ша воцург массо а хӀума шега хьашт хилар важиб долуш волу и Дела хилча. وإنما ذكر المؤلف هنا, имам Санусичо, муаллифо, именно хӀунда хьахдина боху цо عقيدة حدوث العالم بأسره, дерриге Ӏалам хьадис ду аьлла. مع أنه لم يعدها من العقائد السابقة. Иштта хӀара Ӏакъидат, хӀара вай 50 Ӏакъидат дарий, цо хьахийна долуш ду. Оцу юкъахь حدوث العالم بأسره, иштта цо хьахдина доцуш хьа ма веаний иза. لأن اعتقاد قدم العالم, Ӏалам къадим хилар дог тешар долун дела, أو قدم شيء منه, оцу Ӏаламах цхьа хӀума я къадим ду аьлла, шен хьалхе йоцуш, كفر, и куфралла долун дела. فاعتنى الشيخ بذكر أخذ حدوثه من كلمة التوحيد. Шайхо Санусичо бина тергам хӀун бу кхузахь? بذكر, хьахдарца, أخذ حدوثه, и العالم بأسره حادث бохуш дерг мичара хьаоьцуш ду цо? من كلمة التوحيد, тавхьид калимат чуьра хьаэцар дуьхьа. ХӀинца ца хьахдеш хьавеана иза, хӀара калимату тавхьид дуй, чу-чу догӀуш, чу-чуьра хьадоккхуш ду иза аьлла. ليعتقد المكلف, мукаллафо дог тешийтархьама, حدوثه بأشر, дерриге Ӏалам хьадис ду аьлла, للدليل الذي ذكره, цо ша хьахдина хир долуш долчу далила тӀехь. ويؤخذ منه, цунах хьаоьцу, من افتقار كل ما عداه إليه جل وعلا, массо а хӀума Деле хьашт ду бохучух хьаоьцу хьуна, أيضا, иштта, шел хьалхадаьлларг хьаийцаре терра, أن لا تأثير لشيء من الكائنات. Делан каинаташ, Делан кхолламаш. Цаьргахьа таъсир затий олу цунах. Собственный, шен влияние хӀума, валлахӀи, хӀума кхалхадан шен ницкъ бац боху маьӀна ду, шен влияние яц боху маьӀна ду иза. أي ذوات الموجودات, мавжудат, шен муьлхха церан догӀмаш, муьлхха мавжуд хьалаьцчи, любой хӀокху Ӏаламехь долуш долу сущность, адам хуьлийла иза, хьайба хуьлийла иза, любой кхин хӀума хуьлийла иза, тӀаккха والمراد بها, оцу каинатах лууш дерг, الأسباب العادية. Бахьанаш ду обычный Дала кхоьллина долу, كالنار, цӀе санна, والسكين, урс санна, والطعام, яам санна, والماء, хи санна, والثوب, духар, ونحوه, и санна кхин дуккха чаккхе йолуш долу масалш санна. فلا تأثير لشيء منها. Ада вай дагарнечарах цхьанна хӀуманна шегахь хӀума кхолла, кхалхадан, хӀума чекхдаккха, йистдаккха цхьа ницкъ бац цаьргахь. في أثر ما. لا تأثير في أثر ما. أي في أثر، أي أي أثر كان. Муьлхха асарна, асар хӀун ду кхузахь луш дерг? Мусаббаб ду. Нар сабаб ду элира вай, хьаркъ хӀун ду? Мусаббаб ду вай. Нара, тӀаккха сабаб хилчи, цунна хьадолуш хила долуш долу асар хьаркъ ду, иза мусаббаб ду. Оцу асбабаш цхьа а влияние ца йо шайн мусаббабаташкахь. فأثر النار الحرق. ЦӀе юй, тӀаккха и бахьана царна Дала хьакхуллуш, хьаюьтуш йолуш йолу лар хӀун ю? Вагор ду, الحرق. وأثر السكين, сиккини асар хӀун ду? القطع, хадор ду. وأثر الطعام, яаме лар хӀун ю? ТӀаккха цуьнан асар хӀун ду аьлча, الشبع عند الأكل. عند الأكل боху, عند бохуш долу дош, цуьнан тидам бийраш даимана عند الأكل, юучу заман чохь вузар ду. وأثر الماء, хин лар хӀун ю, асар хӀун ду? الري, хьагал дӀаялар дуй? عند الشرب, молчу заман чохь, молчу хенахь. والنبات, тӀаккха хин лар хӀун ю? ДӀайина йолуш йолу хӀума, хи делчи, догӀа делчи хьалаялар. والطهارة, хи царна вай цӀано йо, тӀахӀарат, назафат, бедар хӀума уьттуш делахь, цӀанан ю-кх цо гучуйоккхуш ерг. وأثر الثوب, тӀейохучу бедаран лар хӀун ю? الوقاية من الحر والبرد, йовхонах, ширнах ларвар. Бахьанаш ду-кх уьш. ومعنى كون هذه الأمور, хӀара берриге белхаш, ونحوها آثارا, уьш асарш хилар бохучу маьӀна, أنها, уьш хилар дона, مسببات عن أسبابها, шайн бахьанаш шайх хьахулуш ларш ю уьш, следствеш ю уьш. ولكن لا تأثير لشيء من تلك الأسباب, оцу бахьанаш шайх цхьанний бахьананна цхьа асар дац хьуна, في شيء من مسبباتها, шайн мусаббабаташкахьа цхьа а цара беш тӀеӀаткъам бац хьуна, тӀаккха ягош ерг цӀе яц хьуна, вузош ерг яам яц хьуна, хьагал дӀайоккхуш дерг хи дац хьуна, дарба деш дерг молха дац хьуна, шелонах, йовхонах хьо ларвеш ерг ахь тӀейохуш бедар яц хьуна. Уьш Дала, тӀаккха ша оцу бахьанийн тӀехьа мусаббиб вуй хаийтархьама леладеш Дала Ӏадат ду иштта леладина. ТӀаккха кхуллуш верг Аллаху Джалла Джалалуху. وإلا, и иштта ца хиллехьара вай ма боху, لزم, лазим хир дара, важиб хир дара, أن يستغني ذلك الأثر. И асар, и лар, и мусаббаб хьашт ца хилар, أي ذلك المسبب хьашт ца хилар, عن مولاه جل وعز, тӀаккха веза-сийлахь волчу Аллах Дела хьашт ца хилар важиб хир дара. كيف, муха хир ду и тӀаккха? يستغني ذلك الأثر عنه سبحانه. Муха нийса хир ду тӀаккха? И асар, и лар, и мусаббаб Аллах Дела хьашт ца хилар. وهو الذي, Аллах Дела хиллачу хьоле, يفتقر إليه, шега хьашт долуш, كل ما سواه, ша воцург кхин массо а хӀума, عموما, тӀаккха, وعلى كل حال. عموما, массо а хӀума чу лоцуш, массо а хьелехь. Цуьнан маьӀна хӀун ду, юьзу ду вай. نقل, иштта имам Санусин чӀарах хьадийцинарг цхьа кхечу Ӏеламнаха, أن المصنف, имам Сануси мусанниф хилар, قيل له, цуьнга аьлла: ما أردت بقولك, хьуна хӀун лиъна хьайн дашах, عموما وعلى كل حال бохучух? فأجاب بقوله, шен дашна жоп делла цо: عموما في جميع الذوات وعلى كل حال في جميع الصفات. То есть вай догӀмаш, вай догӀмаш долуш долу сифаташ, заваташ, аӀрадаш, уьш дерриге а АллахӀ Деле хьашт дан боху маьӀна ду иза. فكأنه قال, имам Сануси аьлча санна хьуна: وهو الذي يفتقر إليه كل ما سواه من الذوات والصفات. ТӀаккха вай догӀмаш а, Дала кхоьллина долуш долчу каинатийн догӀмаш а, цаьрца долуш долу сифаташ а, уьш дерриге а ду АллахӀ Деле хьашт, зат хилла ца Ӏаш, вай сифаташ а ду, тӀаккха АллахӀ Деле хьашт. هذا أي أخذ عدم تأثير شيء من الكائنات. ХӀинца хӀара Делан каинаташха, الأسباب العادية, простой причинаш вай дийцина долуш долу, цара цхьа влияние, асар деш дац бохуш долу. أي أخذ عدم تأثير شيء من الكائنات في أثر ما من افتقار كل شيء ما سواه إليه. ХӀинца и массо а хӀума Деле хьашт ду бохуш долчу маьӀно, тӀаккха АллахӀ Делан хьокъехь ваджиб деш долу хӀуманаш хьадуьйцуш Ӏаш хьадохуш вай, أسباب العادية, массо а хӀума АллахӀ Деле хьашт хилчи, тӀаккха и الأسباب العادية шайн мусаббабаташкахь, тӀаккха цара цхьа а таъсир деш дац, цхьа а влияние еш яц бохуш долу маьӀна хьаэцар маца хуьлу аьлча, إن قدرت, ахь ларахь, أن شيئا من الكائنات يؤثر بطبعه، أي بذاته وحقيقته. Хьалха а дийцира вай иза, тӀабаиӀийюнаш, уьш массо а тӀабиӀате дуьллуш берш бу-кх уьш, шен тӀабиӀат царний, хӀара природа, тӀаккха шегахь, шен дегӀаца, шена чохь ницкъ а болуш, шен тӀабиӀат царний, шен сущностехь Дала белла ницкъ а болуш, шегахь ницкъ а болуш, тӀаккха тӀабиӀат боху бу иза бохуш долу хӀума дуй? ТӀаккха, أي بطبعه аьлчи, بذاته وحقيقته, ша хьалаьцна шен хьакъикъатца, шен сущностца, тӀаккха каинато деш хила долуш долу асар шен тӀабиӀат, шен хьакъикъатца ду, كما يعتقده الطبائعيون, тӀабаиӀийюнаш, цара дог тийша даре тера. ولا خلاف في كفرهم, уьш кафирш хиларехь цхьа а къовсам бац Ӏеламнаха юкъахь, барт хилла лаьтташ бу. ТӀаккха хӀун иза боху цо, и таъсир би тӀабӀихӀи ду бохуш болу, тӀабаӀийюнаш иӀтикъад ду, цу тӀе доьгӀча. وأما إن قدرته, ахь и ларахь, مؤثرا بقوة, и асбаб Ӏадия таъсир деш ду, بقوة جعلها الله فيه, Дала шен чу биллина болуш болу ницкъаца ахь такъдир дой цунна. ولو نزعها عنه, Дала оцуьнгара и ницкъ хьабаьккхича, لم يؤثر, тӀаккха цо хӀумма дан цунна ницкъ кхочур бацара, цо цхьа а тӀеӀаткъам бийр бацара, цхьа а влияние йийр яцара. كما يزعم كثير من الجهلة, дуккха жехӀилнехан дог теша дара и хиларе терра, ومعتقد هذا فاسق مبتدع. Цундела хӀара фасикъ мубтадиӀ ву, муӀтазилаш церан хьокъехь тоьлла дерг хӀун ду, тоьлуш дерг хӀун ду, уьш кафирш ца хилар ду. Цара хӀун боху? بقوة أودعها الله فيها, боху цара. Дала шен чу биллина болуш болу ницкъаца до цара деш долу хӀума, цара алар бахьана долуш, цуьнан хьокъехь, وفي كفره قولان боху, والراجح عدم كفره, тоьлуш дерриг мухьаккъикъунаш гергахь, иза кафир ца хилар ду, фасикъ хилар ду. والمؤمن المحقق الإيمان, шен ийман бакъонца меттиг долуш волу муъмин, и мила ву аьлча, من لم يسند للكائنات تأثيرا. Оцу асбабашка, оцу Делан кхолламашка, тӀаккха хӀума кхолларехь, хӀума кхалхорехь, хӀума хьаладалийтарехь, оцу бахьанашкахь цхьа а ницкъ бац аьлла дог тийшинарг вуй. Иза, тӀаккха, шен ийман меттиг дерг ву. لا بطبعها, я не только шен тӀабиӀатца церан ницкъ бац, ولا بقوة جعلت فيها, и шен чу биллина болуш болу ницкъаца бац, оцу ницкъаца церан хӀума кхолла кхалхо йиш. وإنما يعتقد, муъмин, шен ийман бакъдолуш волу муъмин стаг, цо Дог тешо дезаш дерг, цо дог тешош дерг хӀун ду аьлча, أن الله تعالى, АллахӀ хилар ду, лекха сийлахь волуш волу, أجرى العادة, Ӏадат лелийна Дала, اختيارا منه, шегара харжа а хаьржина, بأن يخلق المسببات عند أسبابها. Мусаббабаташ кхоллар и асбабаш санна уьш цхьаьна хӀотталуш, царна гергахь. أي معها المسببات مع الأسباب لا بها، لا بالأسباب. بالأسباب хилчи, тӀаккха оцу асбабаш хьакхуллуш хир дара и. ЦӀаро хӀума ягош хир яра тӀаккха, بالأسباب хилча. والاعتقاد عند الأسباب، عند مقارنة النار، مثلا، بالخشب, дечигца я кехатца, уьш вовшах хӀоттаелча заман чохь АллахӀ Дала вагор бохуш долу кхуллуш ду. ЦӀаро ягош яц, Дала ягош ю, цӀарах бахьана дина. ولا بقوة فيها, я оцу асбабашкахь болу ницкъ буй, цуьнан цане, тӀаккха Дала кхуллуш дац хьуна иза. فهذا هو الذي, хӀара Ӏакъидат ду иза, ينجو, хьалхавер معتقد, оцу Ӏакъидатах тешаш верг а, بفضل الله, Делан диканца. ХӀунда аьлча Делан диканций, محض فضل, декъа цӀена Делан диканций, цуьнан къинхетамций бен ма хьалхавер ву, цундела ца Ӏа, цундела بفضل الله аьлла цо. من أهوال الآخرة, эхартан халонашех, иштта халонаш ю уьш, المترتبة على سوء الاعتقاد, вон Ӏакъидат долчунна хир долуш долу эхартахь тӀаккха халонаш ю уьш. Оцу халонах хьалхавер ву. وقول المؤلف, муаллифи къовл, فذاك محال боху цо. هو، فذاك иза محال ду боху цо. هو جواب أما، وأما إن قدرته مؤثرا бохуш долу могӀа буй, цуьнан жаваб ду хӀара, فذاك محال аьлла. واسم الإشارة، ذاك бохуш долу исмул ишарат, عائد على تقدير, тен хьаьнга оьрсуш ю, على تقدير تأثير شيء من الكائنات بقوة جعلها الله فيه. ХӀара жумлат яри, وأما إن قدرته مؤثرا بقوة جعلها الله فيه. Оцуьнга йоьдуш ю боху иза. ذاك бохуш йолу ишарат, فذاك иза, тӀаккха нагахь санна эццахь лоруш дерг а до, шен тӀабиӀатца хӀума кхуллуш ду бохуш дерг ца лоруш, шен чу биллина болуш болу ницкъаца, Дала шена чу биллина болуш болу ницкъаца оцу бахьано хӀума кхуллуш ду бохуш долу, и лерчи, и ду хьуна мухьал дерг боху цо. Иза فذاك, иза мухьал ду хьуна боху. وحاصل المعنى, хӀинца вай дийцинчун чулацам, маьӀна доцца аьлчи, أنك إن قدرت, ахь ларахь, تأثير شيء من الكائنات, каинаташех, оцу асбабашех, тӀаккха بطبعه, шен тӀабиӀатца, шен сущность, шен хьакъикъатца хӀума кхолларехь, кхалхорехь цуьнгахь ницкъ бу аьлчи, لزم استغناء ذلك الأثر عن الله تعالى. И асар, и сабаб Деле хьашт яц аьлла маьӀна соцур ду боху тӀаккха. Маца соцу? Именно и вай юьйцуш хилла йолуш йолу, тӀаккха и асар Деле хьашт яц аьлча. Соцу нагахь санна ахь и каинаташкахь шегахь ницкъ бу, Дала ца белчи, шегахь ницкъ болуш бу, собственный шен ницкъ бу цуьнгахь, хӀума кхолларехь я хӀума дӀадаккхарехь аьлла. Ахь и маьӀна ларахь, хуьлу хьуна иза боху тӀаккха. И маьӀна ларахь хуьлу хьуна иза боху. ХӀун ду и хуьлуш дерг? Дера ду и асар АллахӀ Деле хьашт дац аьлла. Ва амма шен чу биллина болуш болчу ницкъаца цо таъсир до бохуш долу иӀтикъад ду, муӀтазилийн иӀтикъад санна. فيؤخذ بطلان هذا اللازم من افتقار كل ما سواه إليه تعالى. И маьӀна, иза батӀил хилар, тӀаккха, فيؤخذ بطلان هذا اللازم, лазим долуш долу маьӀна дарий, и батӀил хилар миччуьра хьаоьцуш ду? من افتقار كل ما سواه إليه تعالى. Массо а хӀума АллахӀ Деле хьашт хилчи, тӀаккха оцу асбабаша шаьш шайн мусаббаб цара хьакхуллуш хилча, цӀаро хӀума ягош хилча, молхано хӀума дарба деш хилчи, и дарба дуй, хуьлуш долуш долу, Деле хьашт хир дацара, хьаьнга хир дара? Молхане хьашт хир дара тӀаккха. И маьӀна ду иза. Масала царна. وإن قدرت تأثير شيء من الكائنات. Ахь ларахь каинатех цхьана хӀумано асар деш ду, بقوة جعلها الله فيه, Дала шен чу биллина болуш болу ницкъаца, тӀеӀаткъам беш баьлча, لم يلزم على هذا التقدير, и такъдир вай лаьрчи, استغناء الأثر عن الله تعالى, и асар, тӀаккха Деле хьашт яц аьлла маьӀна ца долу вай цуьнгара тӀаккха, хӀунда аьлча чу биллина болуш болу Делан ницкъ бу аьлла дог тешаш волун дела. بل يكون الأثر, асар хуьлу متوقفا, ша йоьзна йолуш, على مشيئة الله, Делан лаамца, واختياره, Делан харжамца йоьзна хуьлу иза, حتى يخلق القوة, тӀаккха къувват кхоьллина, في سببه العادي, АллахӀ Дала оцу Ӏадат долуш долчу сабаб чохь къувват кхоьллина, оцу къувватца Дала чекхдоккхур долуш, всё равно Делан лааме хьашт хуьлу, тӀаккха ифтикъар ма хуьлу цигахь, истигъна ца хуьлу цигахь. Ифтикъар маьӀна ма соц, вай нагахь санна оцу каинаташа шайн тӀабиӀатца, шайн хьакъикъатца, шайгахь болуш болчу ницкъаца цара хӀума кхуллуш ду аьлла. Вай и маьӀна лорий вай, тӀаккха хуьлу хьуна боху, оцу асарехь истигъна, Деле ифтикъар доцуш. Ва амма вай и каинаташа Дала шайн чу биллина болуш болчу ницкъаца кхуллуш ду цара хӀума аьлчи, оцу меттехьа, истигъна Ӏаниллахи бохуш долу Деле и асар хьашт дац бохуш долу маьӀна ца соцу вай, хӀунда аьлча ифтикъар хуьлу цигахь, إلى ماذا؟ إلى مشيئة الله, Делан лааме, Делан харжаме, тӀаккха Дала и къувват Ӏадат долуш долу сабаб чохь кхолла а кхоьллина, тӀаккха цуьнгара и лар хьагучуяьлла. Бакъду, хӀара шолгӀа такъдир дуй, иза мухьал ду. БидӀат охӀлун гергахь и мегаш делахь, суннат охӀлун гергахь и мухьал лоруш ду. أي كما أن التقدير الأول محال. Хьалхарниг, فذاك محال أيضا, боху имам Санусичо, فذاك, шолгӀа такъдир дуй, محال أيضا. То есть, بقوة مودعة في الأسباب العادية. Обычный долуш долу бахьанаш чу ницкъ а биллина, оцаьрга хуьлуне Дала хӀума, тӀаккха цаьрга хьакхоллуьйтуш хилар, Делан лаамца а, Делан харжамца, Дала царна ницкъ дӀа а белла. Иза мухьал ду хьуна боху, шен тӀабиӀатца хӀумано хӀума кхуллуш кхалхар, и мухьал хиларе терра. Первый тоже невозможно, второй тоже невозможно боху. Но вот, природе боху буьлуш берш бара, и мухьал хиларе терра, тӀаккха важа иӀтизал Ӏакъидат санна долуш белла нах буй, церан Ӏакъидат иза мухьал хилар сацадеш къамел ду иза. لأنه يصير حينئذ, хӀунда ду и мухьал? لأنه يصير حينئذ, хуьлун дела, حين إذ قدرته مؤثرا بقوة جعل الله فيه, тӀаккха дӀа а даьхьна, الأسباب, тӀаккха каинаташкахьа, بقوة مودعة, чу биллина болуш болу ницкъаца деш ду аьлла лаьрчи, يصير مولانا جل وعز مفتقرا, АллахӀ Дела хьашт хуьлу тӀаккха. Всё равно, асбаб Ӏади, хӀунда ду и мухьал? Асбаб Ӏадия, Дала царна ницкъ белла, оцу ницкъаца кхуллуш ду цара, Делан лаамца кхуллуш ду цара и хӀума аьлча. ТӀаккха иза мухьал хӀунда хуьлу аьлча, дера хуьлу, لأنه يصير حينئذ مولانا جل وعز مفتقرا, АллахӀ Дела муфтакъир хуьлу, АллахӀ Дела хьашт хуьлу, في إيجاد بعض الأفعال, цхьаболчу белхаш хьакхолларехь, хилийтарехь, إلى واسطة, юкъарлоне. Цхьа посредничество дуй, цуьнга хьашт хуьлу, как будто, оцу бахьанашка ницкъ а белла, цаьрга хуьлу бен ма, ши хӀума хьакхолла, кхалхо гучудаккха йиш йоцуш санна хуьлу и тӀаккха. وهي, и васита хӀун ю? تلك القوة المجعولة, вай биллина болуш болу ницкъ бу иза, في السبب العادي, вай дуьйцуш хила долуш долу обычный причина юй, цӀе санна, молха санна, хадош долу урс санна, юуш йолу яам санна, молуш хила долуш долу хи санна. وذلك أي صيرورة مولانا مفتقرا, и АллахӀ Дела хилар ша хьашт волуш, في إيجاد بعض الأفعال, цхьаболу белхаш ша кхолларехь, إلى واسطة, цхьа юкъарлонга, باطل, батил ду иза. ХӀунда, لما عرفت, хьуна хиъна долуш долчу хӀуманна дуьхьа, хӀун дара хьуна хиънарг? من وجوب استغناء جل وعز عن كل ما سواه, АллахӀ Дела важиб хилар, ша цхьаьнгге хьашт воцуш, ша массо а хӀуманна тӀехь кхачаме волуш. وإنما صرح الشيخ, къеггина шайхо хӀара масъала дийцина долу хьахдина, بعقيدة أن لا تأثير لشيء من الكائنات في أثر ما. ТӀаккха кхузахь къеггина ю хӀунда хьахдина имам Санусичо, цхьаллиг цхьа каинатех, мавжудатех, асбаб Ӏадия, шайгахь кхечу хӀуманна тӀе Ӏаткъам беш йолуш церан цхьа асарехь таъсир ца хилар. مع أنها مأخوذة من الوحدانية бохучуьра хьаэцна долуш шех. Вахданият бохуш долу сифатера. ТӀаккха вай вахданиятехь хӀун элира? لا مؤثر إلا الله ца элира вай? Дела, тӀаккха вахданият фил афӀали дуьйцу заман чохьа, لا مؤثر إلا الله, аьлла, вахданият чуьра хьаэцна долуш ма дарий? Кхузахь хӀунда Ӏадина цо иза, юха? Кху чуьра хӀунда Ӏадеш ду аьлча? للرد صريحا على الطبائعيين. Природе, табиӀате, хӀуманна табиӀате бохбуьллуш берш буй? Масала, цӀаро 100% шен ницкъаца вагош ву, молхано шен ницкъаца, шен беркатца, Дала делла доцуш, дарба деш ду, табаиӀаш бу. ТабиӀате, любой хӀуманна табиӀате хӀума дуьллуш берш бу уьш. Боху цаьрга дуьллуш берш бу уьш. Царна рад дер дуьхьа. Царна дуьхьало яр дуьхьа. وعلى من يقول, олуш волчунна рад дер дуьхьа, من الجهلة, жахӀил нахах, بتأثير الأسباب, асбабаш, оцу бахьанаш тӀеӀаткъам беш бу, بقوة جعلت فيها, шайн чу биллина болуш болчу ницкъаца аьлла, тӀаккха табаӀийюнаш, уьш куффараш бара аьллера, царна рад дер дуьхьа, тӀаккха муӀтазила, ومن نهج على منهجهم, царна рад дер дуьхьа хьахдина хьуна боху цо и масъала кхузахь. تنبيه, тӀаккха примечание кхузахь самавоьдуш вайга. استفيد من قول المؤلف, муаллифи къовлах пайда хьаэца, хӀун дара цуьнан къовл, хӀун дара цуьнан дош? ويوجب له تعالى أيضا الوحدانية. Массо а хӀума АллахӀ Деле хьашт ду бохуш долчуьнгара хьаэца хила долуш ду. МаьӀна АллахӀ Дела цхьаъ хилар шен затехь, сифаташкахь, афӀалашкахь дарий? إلى هنا, хӀокху кхаччалца, ثلاث عقائد, кхо Ӏакъидат хьаэца. الوحدانية وحدوث العالم بأسره, АллахӀ Дела ша цхьаъ хилар, дерриге Ӏалам тӀаккха кхоьллина хилар, وألا تأثير لشيء من الكائنات بطبعه, шен дегӀаца хьалаьцчи цхьа а, оха Делан кхолламехь долуш долу цхьа а бахьана хӀума кхуллуш, кхалхош ца хилар. فإذا ضمت هذه الثلاث, хӀара кхоъ тӀетоьхчи, إلى الثماني قبلها, цул хьалха йийцина шо баран тӀе, صارت 11, 11 хуьлу уьш. 11-на وأضدادها, мустахьил долуш долу, дуьхьал долуш долу, 11, 11 хуьлу хьуна тӀаккха. فالجملة 22, тӀаккха общий вовшахтоьхчи, 11 умножить на 2, тӀаккха 22 хуьлу хьуна Ӏакъидатан. كلها, дерриге и 22 Ӏакъидат, مأخوذة, хьаэцна ду, من افتقار كل ما عداه إليه. Массо а хӀума и АллахӀ Дела воцург Деле хьашт ду бохуш долу маьӀна дуй, вот и жумла дуй, и дакъа дуй, чуьра хьаэцна 22 Ӏакъидат ду. فإذا ضمت ال22, и 22 тӀетоьхчи, إلى ال28, 28-н тӀе, Ӏакъидатан, المأخوذة, ша хьаэцна хила долу, 28 дара вай хьаэцна хила долуш долу. Мичара? من استغناء جل وعلا عن كل ما سواه. Ша шеца кхачаме ву, цхьаьнгге хӀумане хьашт вац. كانت 50 عقيدة. 50 Ӏакъидат хилла. 28 хьалхара жумлатера хьаэцна вай. أن الله سبحانه وتعالى مستغن عن كل ما سواه. لا إله إلا الله бохуш долу и маьӀна, ولا معبود بحق إلا الله, мантукъ маьӀна дара вай, лузуми долуш долу маьӀна. И АллахӀ Дела хилар дара مستغن عن كل ما سواه. Цхьа дакъа ду, оцу декъа чуьра 28 Ӏакъидат хьаийцира вай. ومفتقر كل ما إليه عداه. И воцург шадерг цуьнга хьашт ду бохуш долчуьнгара 22 Ӏакъидат хьаэцна вай. В общем, кху хьахийна долуш долу 50 вопрос Ӏакъиды, لا إله إلا الله боху дашо кӀелдирзийна цо. فقد بان أي اتضح, билгалдели къегина, لك, хьуна, من البيان السابق, хьалха дӀадаьллачу кхо билгалдарах, تضمن أي استلزام معنى قول لا إله إلا الله бохуш долуш чулоцуш хилар, للعقائد المتعلقة بالله عز وجل, АллахӀ Делаца хоттаделла хила долуш долу и 50 Ӏакъидат дарий вай, المتقدمة أول المتن, матнангахь хьахдинарш, و42 عقيدة дара, 42 цо, لا إله إلا الله боху тӀекхаччалц цо хьахдина 42 дара, من ال50 المذكورة هنا, общий хьахийна долуш долчу 50-нах. وترجع ال42 عقيدة, и 42 Ӏакъидат дуй, вай дийцина долуш долу, керла хьааьлла долуш долу, бархӀ доцург. للأقسام الثلاثة المتقدمة, вай хьалха дийцина долуш долу кхаа къистамга доьрзуш ду. التي, иштта къистамаш дара уьш кхоъ, يجب على المكلف معرفتها, معرفة, довзар мукаллафан тӀехь долуш, في حق مولانا جل وعز, вай АллахӀ Делан хьокъехь, وهي ما يجب في حقه تعالى, АллахӀ Делан хьокъехь хилар ваджиб дерг дара иза, من العشرين صفة, 20 сифат дара вай дийцина долуш долу. وما يستحيل في حقه تعالى من العشرين صفة أضداد العشرين الواجبة. Ваджиб долуш долу 20 сифат хилчи, мустахьил дерг а 20 ма хуьлий? وما يجوز في حقه, Делан хьокъехь хила тарлуш дерг, джаиз дерг ду Делан хьокъехь. فعل كل ممكن أو تركه. АллахӀ Дела мумкин дерг дайш ву, деш ву иза, шена лиънарг Ӏаддуьтуш ву иза. وضده, цуьнан дуьхьал долуш долу маьӀна хӀун ду? АллахӀ Дела мумкин дерг деш вац, и Ӏаддуьтуш вац аьлла, и дуьхьал долуш долу маьӀна ду. هذه هي 42 عقيدة. Эццахь 20, ваджиб долуш долу Делан хьокъехь 20, мустахьил долуш долу Делан хьокъехь 20 дуй? ТӀаккха Делан хьокъехь джаиз дерг хӀун дара вай? فعل كل ممكن أو تركه. Цхьаъ дуй? Цуьнан мустахьил дерг хӀун ду? Мумкин дерг, тӀаккха فعله، عدم فعله للممكن أو تركه дара. Я дан йиш йоцуш, дита йиш йоцуш и хилар, цуьнан дуьхьал долуш долу дидд дара иза дара, 42 и Ӏакъида дара уьш. Юха тӀаьхьа тӀе дийцина долуш долу. وأما الثمانية الباقية من الخمسين, оцу 50 Ӏакъидат вопросах бархӀ, وهي, уьш, تنزهه عز وجل عن الأغراض, агӀрадашах цӀена ву иза, في أفعاله وأحكامه. Шен афӀалашкахь, шен белхашкахь, ахькамашкахь цхьа цель йолуш бехаш боху бацара цо иза аьлла. Цхьа цель йолуш тӀедуьллуш дацара цо и ахькамаш. Чтобы и фиӀл дичи, и хьукм кхочушдичи, бен Делан цель кхочуш хир йоцуш. Иштта оцу гӀарадах Делан фиӀлу, Делан хьукма цӀена ду элира вай. Ва амма, тӀаккха Делан фиӀла, Делан хьукма шеца хьикмат долуш ду. Хьикмат ца хиллехьара, Ӏабатан, бегаш йина хир дара, Дела бегаш йина хӀума ца Ӏа деш вац. И бархӀанна Ӏакъидат цхьаъ и ду. وحدوث العالم بأسره, дерриге хӀара Ӏалам Дала кхоьллина хилар шолгӀаниг ду. وعدم تأثير شيء بطبعه, цхьанний хӀумано шен тӀабиӀатца, шен хьакъикъатца хӀума кхуллуш, кхалхош, цхьа а влияние тӀаьхьаткъам беш бац аьлла, кхоалгӀа Ӏакъидат ду. وعدم تأثير شيء بقوة جعلت فيه. Шен тӀабиӀатца дацахь, Дала шен чу боьллина болчу ницкъаца хӀумма кхуллуш, кхалхош дац аьлла, диъолгӀаниг ду. وأضدادها الأربعة, царна дуьхьал долуш долу. Царна дуьхьал долуш долу маьӀнаш дуй? И хӀун ду? АллахӀ муназзахӀ вац агӀрадех. Ӏалам хьадис дац, ашьяъ шен тӀабиӀатца тӀаьхьаткъам беш ду, или بقوة مودعة. МустахьилӀ долуш долу, и диъ маьӀна ду уьш. فلم يقدمها الشيخ أول المتن, хӀара бархӀ матнунга хьалха хьахдина дац имам Санусичо. وإنما أدرجها في معنى لا إله إلا الله, маьӀна дечу заман чохь юкъадалийна ду цо и бархӀ. لما قدمناه, вай хӀинца хьахийна дийцина долуш долчу хӀуманаш бахьана долуш цхьаъ маккха, мукаллафо иштта ала дезаш хилар, тӀаккха дӀо тӀабаиӀаш царна дуьхьал раддар дуьхьа, иштта цо далийна долуш долу бахьанаш ду, иштта дуьйцу цо. وأما قولنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀедогӀуш дарсехь дуьтур ду.